Perezida wa Amerika watowe Donald Trump yatoranyije Susie Wiles wari uyoboye ibikorwa bye byo kwiyamamaza kuba umukuru w'ibiro bya perezidansi. Kuba Donald Trump yahisemo Susie Wiles bigereranywa n'ishimwe amuhaye nyuma y'ibikorwa bikomeye yakoze mu kumwamamaza kugeza abonye intsinzi y'amateka yo kongera kuba perezida wa Amerika. Kuri Susie Wiles nawe bimushyize mu mwanya wo kuba umugore wa mbere ugiye mu nshingano zo kuba umuyobozi mukuru w'ibiro bya perezida. Ku mashusho ya video yasohotse mu gitondo cyo kuwa gatatu ubwo Trump yizihizaga intsinzi ye, Wiles yabonetse nk'umuntu udashaka kugaragara maze yanga gufata mikoro yarahawe na Donald Trump ngo agire icyo avuga. Yanze kandi kwitwa uwayoboye ibikorwa byo kwamamaza Trump, ahanini ashaka kutavugwaho cyane bigendeye ku mateka ya Trump n'abandi bantu bagiye bahabwa inshingano nk'izi. Gusa gushyira Wiles muri uyu mwanya ni icyemezo cya mbere gikomeye Trump yafashe nka perezida watowe, kandi gishobora ku rundi ruhande gufatwa nk'ikizame kitoroshye ku butegetsi bwe bushya, kuko agomba kubaka itsinda rikomeye rizamufasha gushyiraho guverinoma. Nta burambe Madame Susie Wiles afite ku kazi ka leta ku rwego rw'igihugu, ariko afite ubucuti bukomeye na perezida watowe Trump. Mu itangazo Donald Trump yasohoye yatatse Susie Wiles asobanura ko ari umuntu ukomeye w'umuhanga, uhanga udushya, ukunzwe kandi wubashywe na bose.